Етӗрнере иккӗмӗш ҫул ачасене цифра пӗлӗвӗ паракан центр ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ӑна агротехника техникумӗн никӗсӗ ҫинче вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хута янӑ. Паянхи куна центра 800 ытла ача ҫӳрет, Етӗрнерен кӑна мар, кӳршӗ округсенчен те. Центрӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Етӗрнери виҫҫӗмӗш шкулта тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Максим Толстовпа Роман Ефимов ку центра мӗн уҫӑлнӑранпах ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем роботсем ӑсталаҫҫӗ. Ӑслӑ техника хура йӗр тӑрӑх чупма, тиев турттарма пултарать. Арҫын ачасем тӗрлӗ конкурса та хутшӑнаҫҫӗ. Хальхи технологи вӑрттӑнлӑхӗсене садике ҫӳрекенсем те уҫаҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла, мӗншӗн тесессӗн садикри ачасем пирӗн пата килсе малтан ашшӗ-амӑшӗпе, кайран асламӑшӗсемпе пирӗн пата килсе техникум мӗнле пурӑннине пӗлчӗҫ. Кайран юнашар районсенчи шкулсенчен килме пуҫларӗҫ. Вӑл та пире малалла ӗҫлеме пулӑшрӗ. Унсӑр пуҫне хамӑр ачасем те кунта килсе вӗренме пуҫларӗҫ. Пире Пӗр 10 ҫул каялла шкулсене пырса калаҫма йывӑртарах пулсассӑн ҫак инноваци енӗпе IT-клуб уҫнӑ хыҫҫӑн пире шкулсенче ашшӗ-амӑшӗсемпе тата хамӑр преподавательсене, ӗҫлекенсене малалла мӗнле ӗҫлемеллине ҫулсем уҫӑлса кайрӗҫ теме пулать. Центра ачасем эрнере пӗрре икӗ сехетлӗхе килеҫҫӗ. Кунта ултӑ енӗпе вӗренеҫҫӗ. Уйрӑмах робот техникине кӑмӑллаҫҫӗ ҫамрӑксем. Ку енӗпе харӑсах 28 ушкӑн йӗркеленӗ. Ачасем тӗрлӗ программӑпа ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ, ҫав шутра сайтсем тума вӗренеҫҫӗ. Полина Неаполимская мемориал сайт пуҫарса янӑ. Унта вӑл ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса пуҫ хунисен сӑнӳкерчӗкӗсемпе кӗске биографисене вырнаҫтарать. Данил Дарюшин вара вӗлле хурчӗ ӗрчетекенсемшӗн усӑллӑ сайт тытса пырать. Центра йӗркелеме 30 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Кунта ҫӗнӗ йышши техника вырнаҫтарнӑ. Ачасене ӗнтӗ малтанлӑха ӗнтӗ сразу калас ӗнтӗ интерес хӑйсен малашне ӗнтӗ. Карен уже пирӗн опытлӑ педагогсем ӗҫлеҫҫӗ вӗсемпе, маллӑ проектсем ҫыраҫҫӗ. Пирӗн те роботсам, компьютерсам, планшетсам, интерактивный доскасам, ну, в основном веҫех пур пирӗн. Ҫавӑнпа та ачисен валли возможностьсем пысӑккӑ, ҫавӑнпа та аталанччӑр тесе малашне ӗҫлетпӗр пӗрле. Вӗрентекенсемпе те йывӑрлӑхсем ҫук. Кунта агротехникумри преподавательсемех ӗҫлеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри Мускава, Чулхулана кайса пӗлӗвне ӳстернӗ. Вырӑнти гимназири учительсем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Сергей Тимофеев ачасене вӑйӑ урлӑ кӑткӑс программӑсене ӑша хывма пулӑшать. Ӑна вӗренекенсен ҫитӗнӗвӗсем хавхалантараҫҫӗ. Пӗлтӗр вот ман ачасем вӗренсе тухрӗҫ, там часы хӳтӗлерӗҫ, кӑтартрӗҫ. Вот. Калькулятор тоже кӑтартрӗҫ хӑйӗн Java программипе хатӗрлесе специальный разработка тумалли программа пур. Ҫанта разрабатывать тӑваҫҫӗ вӗсем. Ну, вӗсем нумай, но обычно эпир ҫак специальный IntelliJ IDE тенипе ҫав средапа вӗрентетпӗр вӗсене. Унта чӗлхе пӗлни кирлӗ, нумайрах чӗлхе, акӑлчан чӗлхи. Хӑш-пӗр сӑмаххисене вӗсем пӗлсессӗн, вот вӗсен уже полкалать. IT-клуб центртан пӗлтӗр ултҫӑралла яхӑн ача ҫичӗ программӑпа вӗренсе тухнӑ. 500 ытла конкурспа тупӑшӑва хутшӑннӑ вӗсем. 174-шӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Кунта пӗлӳ пухнисем пурте ятарлӑ свидетельство илеҫҫӗ. Вӑл малалла вӗренме кӗнӗ чух хушма баллсем парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.